Sebok kemajak khorok sisai thamra neji tamni bising khobjak tapos deborma mongei maikor kamini bisi kolokma romino bihik busan logaiti kam krengke nukong khawi pushui tonglai jamari fiaba borakatal amseni bagbari parani susma deborma bini logisong Facebook tui khoroksa salabai krengei laithangnai puila mar salmaribo simna dakdari amseni biltu deborma bai khari thangka hene koksor jamong tubuka Oktober semanka bufani nogo belai hini thangmani fiaba nogo kifili sopailia. Pati mantam nongdok sawi obah ke pati kya. 사진은 아니 뭉카이 tapos deborma ani parangkai mai para mungko ani bihi ngangkai susma deborma bo ek bosor ka hin khana sung saimiya nogo ke phano bo Facebook ti salama sabai sol lemani ngangkai sol lemang iko thanai ek tariko ngam bro khari thangla kya tei o salani bumungangkai pintu deborma parangkai simna dagdari ni para o salang kha Facebook ti thinggo chat khaimang ani burino rang lu nugo rang kabang ya pharo amtiro khaikya no ani serai kha bong logi oro talangai rang ro kabang ya phamoro khunuka hotel logo talang kha tei apuka Sekarang aku sami dah nang o salah coli tong rokna. yang sango samia ke hapano tabuk se ukhama dino se saimano ko ani ganan no ganan ginin borok sai khana kan ka yang saimang kata gainang ripri thanga hapano marakliya o salangkha bonolu phunugui khari talangi O salah kam khai. o salang kai ko jani munda masar hnu jani munda rok muthungo amti mamang nogo doji no khaya ahni kamai rok tongoni khanao amtoi Dan munane master. master Juari tana. injuari Ame nang kai kam rok khai. angkai sekangwa agi master dosar dolok tongmani 2000 te. ni dosar 323 tongmani hatan chai thangma kita ang be kanong tongjawo abu kahai Emne chere rok kai khorbus tong mon. jerai ma sangkha boys ni 6 bosor class 1 pori tong Class 1 koi soma. Bisi busung kan rok kai sengkajang mani 7 bosor angkha 7 bosor. O kami ni mo. ani bung khai tapos deborma Ni hik ni mo. ani bihing bung angkai susma deborma Je o je ni borina tlangi khatna ni mo kai. o ani bihing no tei khap thangnani mung angkai biltu deborma Juari na. injuari Juari. Bo PS sim kala bo. PS ngangkai sidai mohon porongna salani biltuni Non kai. sini PS ngangkai lephunga Hasan ni luk rok no oba hai kai. Jara no gui tongnai rok no oba hai kai kasuna ba tam khasara muso. Subasu mana ba. ang o hasini lugro nang ko ko sana musungo norok tabuk to mobile ni juba mo ko norok je jaga phano no khang kai ang ko ko sana musungo norok no khang kai ani phone number tong ani phone number norok je ska pano ko sahar jabai ani phone number ngang kai 9862 44 5687 Joto hasni luk rok no kasaro jate nini borina ta sha kifil mantong. norok je jaga phano mani ko bono ka suoi romoi to ni romoi sahar bai jadi